Уӕрӕсейы тагъд ӕххуысы службӕйы куысты фӕзынд ивддзинӕдтӕ. Раст зӕгъгӕйӕ, Цӕгат Ирыстонӕн ног не сты. Нӕ республикӕ ног домӕнтӕм гӕсгӕ кусы дыууӕ азы. Хауынц рынчынты ласыны фӕткмӕ. Цӕуыл цӕуы ныхас Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады уынаффӕйы ӕмӕ цы пайда сты ногдзинӕдтӕ, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Биджелты Берта. Скорая. Добрый день. Телефон ныдзӕнгӕрӕг кодта ӕмӕ та республикон тагъд ӕххуысы диспетчер къарет ӕрвиты рынчынмӕ. Уыимӕ йӕм хӕстӕгдӕр цы хӕдтулгӕ вӕййы, уый. Сӕрмагонд системӕ ГЛОНАСС ӕрӕджы скуыста. Йе руаджы диспетчертӕ фӕкӕсынц Тагъд ӕххуысы бригадӕ кӕцы ран ис, уымӕ. Ацы системӕ, стӕй тагъд ӕххуысы иумӕйаг диспетчерон службӕ кӕй скуыстой, канд уыдон не сты ногдзинӕдтӕ. Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад ма сфидар кодта рынчынты тагъд ӕххуысы къареттӕй ласыны ног фӕтк. Мы давно ждали. Рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм пациенттӕн ӕцӕгӕйдӕр ӕмбӕлгӕ ӕххуыс кӕм бакӕндзысты, уыцы уагдӕттӕм ласыны домӕнтӕ федералон ӕмвӕзыл куыд сфидар кӕной, уымӕ. Рынчынты хъуамӕ ласой уыцы рынчындӕттӕм, ӕцӕгӕйдӕр сын кӕм баххуыс кӕндзысты ӕмӕ сӕм кӕм аирвӕзын кӕндзысты. Ныхас цӕуы уӕззау рынчынты тыххӕй, инфаркттӕ ӕмӕ инсульттӕ кӕмӕ ис, кӕнӕ фӕндаггон фыдбылызы чи бахауд, уыдоныл. Ног домӕнтӕм гӕсгӕ йӕ цардӕн тас кӕмӕн нӕу, ӕрмӕстдӕр уыцы адӕмы ласдзысты хӕстӕгдӕр рынчындӕттӕм. Уӕззау рынчынты та сӕ низтӕм гӕсгӕ ӕмбӕлын кӕндзысты профилон уагдӕттӕм. Электрокардиограф, дефибриллятор, улӕфыны аппараттӕ, тагъд ӕххуысы къареты рынчыны фервӕзын кӕнӕн ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгарз дӕр ис. Дохтыр рынчын уавӕр сбӕрӕг кӕны ӕмӕ йӕ куы хъӕуа, уӕд профилон рынчындонмӕ баласы. Ног домӕнтӕ Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнӕн министрады нырма ныр сфидар кодтой, фӕлӕ ацы фӕткмӕ гӕсгӕ нӕ бӕстӕйы бирӕ регионты тагъд ӕххуысы службӕтӕ рагӕй кусынц. Цӕгат Ирыстон дӕр се хсӕн. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ рынчынты ласыны ног системӕйы руаджы фӕкъаддӕр ис уӕззау фӕстиуджыты бӕрц. Система положи косӕн дууанзы нӕуӕг нӕбалӕй ма хъӕбӕр пайда хӕссуй адӕнӕн, сӕйгитӕн, уомӕн ӕма ерун районтӕй ескӕцӕй ку фӕууй вызов, уӕд сразу уже чебунатмӕ ин ӕнгъезуй хечи отделениемӕ баласӕн, ку фӕууй инфаркт, миокарда, уӕд сосудистые отделениемӕ сразу баласунцӕ, ма ин ба уже чи ӕнгъезуй уӕхӕн уӕхӕн идератунцӕ ӕнхусдзийнадӕ. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ, рынчыны дарддӕр ранмӕ ласын кӕй бахъӕудзӕн, уымӕй тӕрсын нӕ хъӕуы. Зӕгъӕм, районы рынчындоны пациенттӕн баххуыс кӕныны фадат куы нӕ уа, уӕд ӕй дзӕгъӕлласт дӕр нӕ хъӕуы. Рӕстӕг сафыны хос йеддӕмӕ ницы у, зӕгъынц дохтыртӕ. Хъӕуы йӕ тагъддӕр фӕхӕццӕ кӕнын уырдӕм, хъӕугӕ кусӕнгарз ӕмӕ сӕрмагонд специалисттӕ кӕм ис. Биджелты Бертӕ, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ.